Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws thiab. Nyob rau tag kis no sawv ntxov ces kuv tab tom npaj yuav mus xa ib qho tshuaj rau ib tug phooj ywg na nyob rau qaum teb na yom. Ces ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, tsis hais peb leej twg nyob qhov twg los xij na los yog nyob lub teb chaws twg na yom, yog peb leej twg uas muaj mob txog tus kab mob sib kis los txoj kev nkauj kev nraug no li kuv tham tham ua cov video ntej na, ces uas xav tau tshuaj los xav kawm tshuaj li cas los txhawb siab deb na yom, ho hu rau kuv tus xov tooj 0389301723 los yog tias sau ntawv rau kuv tom Zalo na, kuv tus Zalo ces kuv siv kuv tus xov tooj uas 0389301723 no thiab. Ces tus no yog cov tshuaj mob kis vas chua leeg lem nqaij na. Ces tag kis no sawv ntxov kuv tab tom npaj yuav xa rau ib tug phooj ywg na. Nej leej twg muaj mob nyob qhov twg los kuv xa laib rau nej na yom. Yog xav kawm tshuaj los hu rau kuv na. Ntawm no ces cov tshuaj kho tus mob sib kis na yom. Ces xws li peb muaj mob lawm ces peb siv tus tshuaj no ces peb yuav tau cais txhob noj noj lwm yam, ib yam li kua txob, dej cawv, tej yam nqaij tsis zoo noj, khoom tsis zoo noj ces yus cais ncauj no yom, cais ncauj txhob noj thiaj li zoo tus qab thiab no yom. Yog yus tsis cais ncauj ces zoo qeeb qeeb zoo nyuaj nyuaj na. Ces ntawm no ces kuv qhia ncaj qha tias cov ntawm no yog cov tshuaj uas kho zoo 100% na. Siv sij hawm kho li qhov peb plaub lub hlis, plaub tsib lub hlis ntawd ces kho zoo 100% na. Tsis nyuaj li txog tus kab mob sib kis uas kuv tham tham ntawd no yom. Ces tam sim no kuv yuav npaj pem xa me tub, pais pem me, pais pem me, pais pem, puas muaj ib pliag npuv los xwb, puas muaj ib pliag npuv los xwb. Ces nyob zoo rau sawv daws na, peb mam li sib ntsib dua na, kuv npaj pais na.